Parjolo ma hita mandok gok mauliate tu Amanta na martua Debata, na mangaramoti saluhutna, tarlumobi na mangiring-iring hita, mulai na sogot sahat tu partingkian on, di ulaon las ni roha i ma parsohot ni pahompunami. Jadi pengantin berarti ya. Jadi di hamuna amangborunami, gokhon do inna siadopan, joujou sialusan, dison digokhon do joujoumuna. Hami ro sian tonga-tonga ni punguan Batam on, i ma sian tulang dohot bona tulang Hutauruk. Jadi nunga marsudut-sudut nian partuturonta sian tu bona tulang sahat tu tulang. Songon i ma tong holongnami tu hamuna marsudut-sudut tu hamuna pahompunami dohot amangborunami. Jadi di las ni rohamuna tutu di las ni rohanami do tong. Jadi dison do hami, diboan hami do songon parbue ni holongnami. Adong do tong songon tongosan sian tulangmuna dohot bona tulangmuna sian bona pasogit. I ma ulos herbang, ulos na las, ulos na ganjang. Jadi tangiangnami tong tangiangmuna tong, tarlumobi parjolo tu hamuna borunami. Tangiangnami ma tong asa lean ma hamu siganjang ni umur. Andor halungka inna togu-togu ni lombu, andor hatiti na togu-togu ni horbo. Penggeng ma hamu saluhutna amangborunami pangiring pahompu, sahat ma tu na marnini, sahat tu na marnono, tongtong ma diramoti Tuhan. Emma tutu. Jadi songon i ma di ho pahompu. Jadi kalau tulang, ompung lah, ompung lah ya. Ompung. Nah, jadi son kami datang dari tulang sama bona tulang juga. Itu tu bona tulang ompungnya bapak ya. Nah, itu pertama kami mengucapkan selamat berbahagia buat pahompu kami. Semoga keluarga ini menjadi keluarga yang baik, keluarga yang membawa kebahagiaan bagi keluarga dan terlebih-lebih di tengah-tengah kita semua masyarakat yang menyayangi ya. Jadi tangiangnami ma tong, asa di hamuna dilehon ma anak dohot boru pinompar di hamuna. Sada ma hamuna tu dolok, sada tu toruan. Adong do hata na tua na mandok, balintang inna pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna dua do tong gabe molo tongtong hamu masipaolo-oloan. Artinya kalian harus sehata, seia sekata ya, sehingga kalian akan diberkati anak dan cucu ya. Jadi tongtong ma hamu marpangidua tu Tuhan, dilean di hamuna angka pasu-pasu. Ai uli na nomor pitu, tingko-tingko nomor ualu. Haburjuon hamu ma tongtong marminggu, asa dapotan hamu tongtong di angka pasu-pasu. Emma tutu. Duru ni hauma ma inna hatubuan ni sangge-sangge. Angkup ni naung maduma hamu na tong, tibu ma hamu di tongos gabe. Di na gabe i ma tong, marpangidoan ma hamuna hita saluhutna, asa dilean ma di hamuna anak na burju, anak na pantas marroha dohot boru na burju. Tangki na jala walang, galenggang jala garege. Sai tubu ma di hamu anak partahi dohot parhulubalang, nang songon i boru parmas jala pareme. Jadi nangkin diboan hami do parbue ni holang sian hami tulang dohot bona tulang. Molo tung pe ulos na ganjang sitorop rambu, ulos na tipis on, alai tangiangnami ma tu Amanta Tuhan na martua Debata, asa ganjang ma umurmuna, torop ma pinompar di hamuna saluhutna pahompunami. Tarsongon i ma ra boi hata sian hami mangambit tingki di hamuna amangborunami. Mauliate, horas. Mauliate ma di hamu tulangnami. Mauliate ma, i ma sian tulang Raja i Hutauruk, bona tulang Hutauruk. Nunga las mardos ni roha hami nangkin dohot tulang mangihut Raja i Silaban. Hami ma manimpuli, baen bapatua. Jadi, parjolo mandok mauliate hita tu Tuhanta, ala dilehon di hita tingki na denggan. Di hamuna dua, berenami dohot iberenami dohot di ito dison. Las roham ito, tu hamu parjolo dohonon hatangku parjolo, las roham. On nama borumu siampudan. Muli nuaeng, denggan ari, godang hita na ro. Halashon ma ito annon i. Da ito, dangku da. Oke. Jadi di hamuna dua berenami. Nunga godang angka hata pasu, hata na uli naung dijalomuna. Dibege hamuna tu hamuna dua angka poda na uli. Tarlumobi hata ni Tuhanta naung sahat tu tongatongamuna di bagas joro ni Tuhanta. Pos rohanami, hami sian tulang pos rohanami. Molo sada do rohamuna di keluargamuna, dapotmuna ma na uli na denggan. Da bere da, rohami nuaeng songon mewakili tulang dison. Jadi otik do hami na ro sian Sibolga, sian bona ni pasogit. Holan ahu sian Medan, on ibotom sian Sibolga. Da, alai las rohanami tongtong. Denggan do angka dongan tubunami di Kota Batam on. Angka angginami i ma Aritonang. On ma ketua ni Aritonang di Kota Batam on. Da Manjuntak da, da bere da. Haduan. Molo di angka kehidupanmuna siganup ari, molo pajumpa hamu tu Aritonang, tor dokkon hamu tulang. Jala hamu, ajak hamu na minum kopi. Nang pe tulangmuna idokkon hamu na mambayar da. Oke. Jadi ma bere, las rohanami. Dison huboan hami do ulos na ganjang sitorop rambu. Ganjang ma barita gabe, barita horas di hamuna. Torop ma angka pinomparmuna tu ari na mangihut. Berengku, di ho bere, ndang dope hea ho ro tu jabu ni tulang. Pos roha, gabe ma ho hatop dililiti andormu. Dung gabe ho do angko bere da, ro tu jabu ni tulang. Holan sajom 15 menit do sian Batam on tu Medan. Molo di Kuala Namu on hujemput hami pe ho bere da. I ma hata jolo sian ahu. Jadi marbingkas ni ari na denggan na uli on, dapotmuna ma angka na uli na denggan. Otik do huboan hami bere. Ndang sadia nilai ni ulos on. Alai dalannami do mangido tangiang tu Tuhanta. Dapot ma haulion hagabeon di hamu na dua. I ma hata sian hami, hupasahat ma muse tu dongan tubungku na hudapot na di Batam on. Mauliate ma. Mauliate ma di Tuhan, hubege nangkin di beberenami, sahali sataon mulak. Sungkun nomor rekening ni tulang on. Mido tong da. Mauliate ma di Tuhan, tangiangnami tu Amanta na martua Debata, togu ma hamu marurat tu toru, mangerbang tu siamun, mangerbang tu hambirang, torop marbulung tu ginjang. Antong dohononnami ma songon pandohan ni na matua, tubu simarlatalata di topi ni tapian. Sai tubu ma hatop di hamu na dua silas ni roha, tongtong ma hamu diramoti Tuhan. Emma tutu. Mauliate ma, juma na martanggatangga, denggan ma i nigadugaduan. Hamu na dua, na baru mambuka rumah tangga, denggan ma hamu marsianjuan. Emma tutu. Mauliate, selamat hidup rukun dan ribut. Amang pandenami. Santabi ma jo. Mauliate, di hamu hulahulanami. Di hamuna tulangnami, hulahulanami, saluhutna holong hulahulanami. Molo tung di bagasan partingkian on pe, ndang tarbaen hami tanganmuna marbungabunga, marbohabahenon ma hamu saluhutna holong ni hulahulanami. Gabe rajanami, gabe. Mandok, ndang sundat na pulung ia so sagai palia. Ndang sundat pasahatonnami uhum, ia so sibahenon na so sadia. Gabe raja ni amangboru. Molo tung pe di songon on, hujalang hami hamu, uli las ma jo hamuna hulahula. Las ma rohanami disi raja ni amangboru.